Okay. Have you guys heard? Una don hear am? Judy Austin say una no bother to hear her own side of the story. That she wan talk her own story. My people, make una no go anywhere. Make we see the side of story wey Juju Austin wan tell us. My wonderful and amazing people, una welcome back to Angela Gist Me TV. I greet and salute all of una once again. Abeg, if you dey new to this YouTube channel, Angela Gist Me TV, you never subscribe, follow me, press that button wey e say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Abeg, try put on your notification bell. Very, very important. Put it on so that anytime when I put any program, you go dey one of the first people to be notified. Make una follow me, dey share my video. Also, guys, always leave your comment for the comment section. Tell me what you think about this matter, about this gbege wey dey go on for social media up and down, guys. As I dey talk am just now, as I dey talk am before, my people, I say Juju Austin talk say people never wan hear her own side of the story. Say she get her own side of the story to tell. Kunu biko, make una sit down, make him tell una her own side of the story. Madam Juju Austin, I no wan hear your side of story. Online in-laws, dem no wan hear your side of story. The time wey online in-laws ready, wey you come out 2, 3 weeks ago, say you wan talk your story. Na so we wait, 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 make you talk your story. We no hear where you talk your story. Na now you wan come and tell us say you wan talk your story. We are no longer interested. You say, who tell us say May no know when you born? So May hear the time wey you born. You are shameless. I see the picture. Somebody send picture for me from church wey your mama and Yo Yo Yo, Yo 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 carry pikin, wear white. You wear blue and red. You know say you and blue, they take blue do you something. You marry Mr. Bassey, you wear blue. You marry Chike, you wear blue. The fake marriage wey you and you do, you wear blue. I hear say 53 years and a birthday wey they do, they say na you sew blue for them. You know say they take blue do you something. Mrs. Blue, na you for the bear. Your mama sef, her own dey her body. Juju Austin, we no wan hear your side of story. We know already. We know say the man wey you dey marry no be your husband. We know. We know say the man introduce you to his family as his colleague, person wey wan learn work, as an apprentice. You came to Edochie family as an apprentice, my people. In case if una no know meaning of apprentice, make I break am down for una. This woman came to Yul Edochie family. Na Yo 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 carry am come introduce to them say e wan learn work. E wan learn how to act for Nollywood movie. Na be apprentice. So na wetin e take enter the house be that. Na wetin May take know am as a colleague, e dey learn movie. Abi no be Judy Austin come tell us how e teach am how to produce movie? No be Judy Austin tell us how Yo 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 teach am how to direct, how to act? Na you come use your mouth tell us how this man teach you everything. From teaching, according to Uche Madago, from there, una begin dey do location love. When you are doing location love with this man, you know say this man get wife. But still yet, you went ahead to get man for this belle. You no know say any woman, when e know say man get wife and children, and e dey friend the man, you hide feather for 6 years. E no do you. You open eye intentionally get belle for am. Why you no get belle since 6 years? Abi you and Yul Edochie no dey do? Una dey do now. You and Yo Yo have been sleeping together for past 6 years. Why you no get belle for am? Because you don wan take the home from the rightful owner. That's why you get belle born for am. Abi? We know your plan now. Everybody know your plan. Any woman wey dey friend man, and e know say the man get wife and children, and e don date the man 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, e no get belle. Suddenly come get belle and he decide to leave the belle, born am for the man. That person is a home breaker. That person is a joy killer. That person na destiny killer. That person na side chick. That person na baby mama. That's what you are. So I don't know the side of story wey dey talk say May hear say you born. Yes, May dey suspicious say her husband dey date, just like any other woman. Most women dey suspicious say their husband dey date, but they cannot figure their hand to that same person wey their husband dey cheat on them. Your mate go cheat, they go comot, they dey run, chop Yul Edochie, they go go. But you, you say na you be double decker, na you be akpakpo, na you go fit withstand May, na you wan comot May and her children. That's why you decide to stay and born for am and come out on social media to flaunt yourself for the whole world. Make dem for know say you be Yul Edochie second wife. Are you not ashamed? Because the way you dey do am, you dey do like say na you be the first wife. For my own calculation, Yul Edochie don know May for 24 years. They don marry for 18 years. Yul Edochie don know you for 10 years, or he don know you for 8 years, or he don know you for 6 years. So if you say make you see calculate am together, Yul Edochie met May before you. When you are busy marrying your husband, having children for your husband, May was having children with her own husband, which is you. May can handle her own husband, but you couldn't handle your own. You left Mr. Bassey to follow Yo Yo Yo, but May did not left her husband to follow another man. But still yet, you still have the guts to come social media, where you know say Yul Edochie is a public person. You can't hide anything for where the man dey. Anything where the man dey, everybody, all eyes is on him. You know, he's a celebrity. You know that. But still yet, you still come for social media, come flaunt yourself with him. You come social media to let us know say that you are married to him. And you come social media to let us know say you pretend to be a first wife, actually, to be honest. You dey pretend to be Yul Edochie first wife. And you dey pretend to be the victim. Like say na you that they take husband from. Whereas na you dey take somebody else husband. Na you dey beat May. Na you dey tell May make May no cry. Na you dey cry, na you dey beat person. So what are you coming to explain for us? Okay, you wan tell us the promise wey Yul give you, or you wan tell us the lie wey Yul give you? If you fall for lie of man, that means you be big one fool. So as you just still big so, you are big for nothing. You no know say if man wan sleep with you, if you get wife, you no know wetin he go tell you. First of all, he go tell you, "Me and my wife no dey again. Me and my wife don separate. We dey the same house because of our children. I no love my wife. Na you I love." Any married man, na wetin dem dey tell woman before dem sleep with the woman, because na wetin you wan hear. And Yul Edochie want wetin dey in between your leg. So Yul Edochie ready to tell you anything about May. He go even tell you say May no sabi do. He go tell you say na you sabi do. He go tell you say my wife own no dey sweet. He go tell you say na your own dey sweet. He go say my wife no fine. He go tell you say na you fine, because na wetin you wan hear na he go dey tell. He go even tell you say, "I love you pass my mama. I love you pass my family. I love you pass my children. I go give you everything for the whole world," because that is what you want to hear. Some of una get fish brain. You na number one akpakpo. Your head, oh, this thing no do, no do buro odiria. You know, odiria brain adiria. So when Yul dey tell you all those things, you come dey gather them, dey keep am, say na true. Now you come dey use am against am. No be you tell me say you go pursue the woman, you no pursue am. No be you tell me say you love am pass me. No be you tell me say, no be you tell me say, no be you tell me say, because na wetin you wan hear na Yul dey tell you. Make you for take chop your kpekus. Now wey you don chop your kpekus, you don get belle, say born the pikin. Na so men dey do. Born am if you wan born am, if you wan comot am, comot am. He get four children before. So it's left for you. So please stop coming here to tell us say you want say your own side of story, or you want tell us say May know say her husband dey cheat on am. So because May know say her husband dey cheat on am, you want May to pack a load comot for your husband house for you to enter. Abi? Make una dey remember o, say karma is real. Anything wey you dey wish your mate and your neighbor, e will surely come back to you o. Juju Austin, if na me be you, if I be you, make God forbid bad thing, I can never be you. But if na me be you, I dey marry somebody else husband or I dey sleep with somebody else, I go dey hide myself. You no suppose to let people know, because wetin you dey do na abomination, is a disgrace to yourself and for your family. You no for don even carry the matter come social media at all. You for no just bring the matter come social, talk of media. But you carry the matter come social media. When online law come begin give am to you woto woto, you come dey find who you go blame. My dear, anything wey dey happen to you today, bear am, because na you use your hand cause am. Don't let me hear say you insult anybody one day. You can't try and insult anybody, because everything that is happening to you, you caused it yourself. You started the whole show. You and Yo started the drama. As this boy big reach so, he go follow you come dey play love for social media, make him wife wey dey for house dey see you. It's bad. Just to hurt that woman, and you dey gree for am. The man dey use you, and you dey gree for am. E just be like one of the P Square now. One of the P Square, the one wey dey call Paul. Look at what he's doing. I don't like it. Your wife is in America taking care of your three kids. You dey calavan with one girl, like say you never see girl before. Anywhere you dey go, you dey show the girl, dey video the girl. You dey do pepper dem for social media to pepper his wife. There's no need for that. If you love that girl, fine. If you say you love the girl, love am, keep am. You no need to dey show am everywhere you go. Dey video that you go post, I go video. It's not necessarily. Una dey behave, all of una dey behave like small pikin. Una go call una self celebrities. The same thing Yo and Judy Austin was doing on social media. They want to do pepper dem to May. They keep on kissing themselves, singing, doing love bell, carry their pikin up and down, dey shout for social media, make May for see una. Then when online law begin attack una, una go say online laws dey attack una, and una dey do wetin online law take dey attack una. So anything you see, my dear, bear am. We don't want to hear your side of the story. My people, make I rest my case. So I hands up, I greet una, salute all of una once again. Please leave your comment for the comment section. I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless you. One love. Super thanks, guys. Bye bye.